қаншама адам айтты бізге. Біз енді оралдық. Е, мен Ресейге қайта оралдым. Мы көрем бәрінде. Мүмкіндік әліде бар, білесіңді бірақ сен. Құмақ болып отырғанды сенің алдыңды орақтың деді шайып. Қаншама адамдар қарашы. Сен отырасың, өзіңді өзің ойламайсың. Гадейн, өзіңді ойлау менің кегедері ауырасың. Мейн, білесіңде сен егейсің. Гадейн, бәрде кетеді мұны сенің мейна. Хей, мейн, мейн, бәрде мұқты болады. Егер де сен өзіңнің артыңды тазала жүрсек. Мейн, бәрде таза болады. Егер де сен өзіңді ұқыпты ұстасаң. Бірақтан саған айтарым. Бұның бәрде өтірек көрінер де. Бірақтан шындықтың бәрін айтып ету керек. Күсінбейсің бірақ сен бұл рэпте. Бәрде бірде, бәрде бірге өмір сүруге де. Көзіңнің алдында бәрде, бәрде сенің машинаңның алдына келіп отыруда ге. Қарашы, мейн, қарашы. Вау, мүмкін, мүмкін бәрде болар. Мүмкін бұл жерде ешкімде қалмайды. Ешкімде сені іздеп таба алмайды. Өйткені сен кеттің баяғыда рептен. Fuck me, саған айтарым бұның бәрі өтірік әңгіме. Мен бұл рэпте ардагермін. Мен бұл рэпте аңыз адаммын. Вау, бейби тайм сиген уас. Left motherfucker just right now. Everybody getting police day to day. Police motherfucker gonna fuck the cops to what say. Fuck the police, that the girl needs. This the police, this the girl meets. Life to the sick. Rap to this motherfucker till it's steady mix. That time makes noise. Every time you get a choice. Life motherfucker till it's in the voice. Cause I'm too fuck motherfucking box rap. Every list did a lock since the fucking drops. Thank you.